Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mwazuka bwanji mtumiki wa Mulungu? Ngati mwazuka bwino tiyamike Mulungu. Ine ndili ndi funso langa likuchokera ndili ku South Africa kuno, koma mchaka cha 2023 ndinazagwidwa pa mulandu wa passport. Ndakalowa ku ndende, chinthu chimene chanipangisa kuti ndifunse nchakuti siku lina ndinkayimba nyimbo ndili mu ndende, koma ndinayandikana ndi chigawenga china chake. Chigawengachi kuimba nyimbo ya uzimu ndinkantchula Yesu Khristu, koma anakalipa kuti eyi iwe osantchula amene yoyo atipweteka pano. Then nalingalira kuti ndeno chimene chanipangisa kuti ndifunse nchakuti inuyo brother Twaibu mwakhala ku Sataniki kwa nthawi yayitali. Choncho mu nthawi imene inuyo munali kuyendayenda nthawi imene muli wa Sataniki, pamaoneka motani mu nthawi imene mwayandikana ndi munthu oti watchula zina la Yesu Khristu kapena akuimba nyimbo ya uzimu, mwina posatengera kuti munthuyo wayima pachoonadi kapena sanayime pachoonadi, kodi pamaoneka mphamvu ina yake imene imasika kufika pamalopo, kapena zina la Yesu Khristu likangokunyasani? Funso langa ndi limenelo. Ndiyamikire m'bale wanga kuti mukufuna kudziwa mphamvu za Mulungu zopezeka mwa Yesu Khristu, zimene zimaonekera pakati pa anthu amene alibe mphamvuyi koma ali ndi mphamvu ya Satana. Kuti kodi nchani chimene chimaoneka pakati pa oyembekezera kukhala mwa Ambuye nthawi zonse ndi iwo amene akutsutsa chikhalidwe cha umulungu chimene chili mkati mwa kukhulupirira. Dzina palokha lakuti Yesu, maulendo amene sindingathe kuwawerenga pamene tinali ku chipembedzo cha Satana, linaoneka ngati mphenzi, ngati bingu, ngati dzuwa lobwera mozizimutsa, ngati electric shock, komanso mtundu wa electric blue, ngati madzi ongomveka mkokomo, ngati chakugwa chozizimutsa, ngati mawu okuwa koma opanda muyezo, ngati mphamvu zazikulu zogwedeza pamalo, ngati mphepo ya mkokomo, ngati chongowomba koma ngati mphepo pakati pa anthu. Zizindikiro zolekanalekana koma zokuposani ino amene muli pakatipo, amene mukuyendera mphamvu za Satana, zakhala zikuonekera kwa iwo amene amayenda pamodzi ndi Yesu. Potchula dzina la Yesuli, nzinenero zonse kwa iwo okhulupirika zakhala zikuonekera. Oziona mphamvuzi ochimwa, oziona mphamvuzi anthu amene ali possessed ndi ziwanda, sakhala ndi mtendere ngakhale mpang'ono pomwe pamene pali uyo okhulupirira kapena mukamayitana dzinali. Nthawi zina dzina la Yesu limachita kubwera kuzapanga manifest muli mprocess ya kumuyitana. Ino amene mwayitana nthawi zina munali wochimwa, koma pa nthawi iyi mwathedwa mukuyimba. Kaprocess kakuti mukuyimba 5 minutes, mzimu wa Yesu umachita apiye. Pamene ukuchita apiye pamodzi ndi munthu amene pafupi ndi munthu amene ali wochimwa. Wochimwa kwambiri olakwikayo amaona mphamvuyi. Tsono nthawi zina uchimo wokhala mkati mwa munthu umene nthawi zina umatha kuyendanso ndi ziwanda mkati mwa munthu. Wochimwayo ndi mphamvu za Satana zili mkati mwake zimanjenjemera, zimaboweka. Pali kuboweka
kumene munthu umaboweka ukamamva za Yesu ngati chizindikiro cha mizimu yotsutsa mzimu wa Mulungu imene ili mwa iweyo, kotero kuti mphamvu zimenezi zimaonekadi. Mmene zimakhalira ochimwa ndi olungama akayandikana amalimbana ku mphamvu ya kuuzimu, zimene mumazipeza pa buku la 1 Samuel chapter number 5 kuyambira verse number 1, pamene timaona kuti guwa ndi guwa zikukumana ndipo zikuposana mphamvu. Kuseri kwa munthu aliyense olungama kumakhala guwa la Mulungu, ndipo kuseri kwa aliyense munthu wochimwa kumakhala guwa la Satana. Ndiye guwalo ndi guwale ndi zimene zimakangana. Ngati ufike iwe okhulupirira pamaso pa ochimwa, ochimwayo nkusamanjenjemera, guwa lake nkusagwedezeka kanthu, zimatanthauza kuti iweyo ukuchita zinthuzi koma suli mu serious ya chipembedzo cha Mulungu. Ndipo Mulungu guwa lake kuseri kwako kulibe, koma mwina kuli chipembedzo, kuli maonekedwe a chipembedzo. Baibulo limati akukhala nawo maonekedwe a chipembedzo koma mphamvu yake anayikana. Ndi mphamvu yakeyo ndi imene ngati uli nayo kukhala pakati pa andende koma ochimwa, chifukwa ankanena kuti khalani chete. Mphamvu yake chifukwa inu ngakhale munali mundende pa passport yowonongeka, sitinakwanire kukhala tchimo limene likadachosa mphamvu ya Mulungu yokhala mkati mwanu. Tsopano ngati mphamvu yake ya Mulungu ilipo, zimachitika tu zimenezo. Mphamvu yake ya Mulungu ikakhalapo, ngakhale nyumba mumayamba kudziwa kuti awa ndiopembeza koma awa ali ndi mphamvu yake. Ineyo ndiopembeza koma mkazi wanga ali ndi mphamvu yake ya Mulungu. Chocho zimachitika zimenezi. Pamene pali mphamvu yake ya Mulungu pamakhala kuti pali guwa lake la Mulungu. Ndiye guwa ndi guwa ndi zimene zimachenjemeresana. Angakuwuzeni munthu kuti mukutinyasa, chokani pano, musapangire pano sonkhano, musakhale kuno, muchokani pano, umatinyasa, umabowa, umasokoneza nyumba, umaononga pa ntchito pano, iwe umatinyasa pa kampani pano, umapanga zotero. Kuntundu kumene amandinyasa uyo, umasokoneza. Ine nimaboweka naye mwana uyo, ngakhale makolo kumaboweka ndi iweyo, abale yako amaboweka nawe chifukwa cha guwa lokhala kuseri kwako. Baibulo likuti uyenera kukhala ndi mphamvu ya maonekedwe, uyenera kukhala ndi mphamvu ya Mulungu, kusiyana ndi kukhala ndi maonekedwe achipembedzo. Maonekedwe achipembedzo sagwedeza ufumu wa Satana, koma mphamvu ya chipembedzo imagwedeza ufumu wa Satana. Ndiye mphamvu ya Mulungu yokhala mkati mwako ndiyoopsa, chifukwa imakuutsira maudani olekanalekana pakati pa anzako. Umangodabwa kuti ena akukupanga hate, ena sakumvana nawe chifukwa cha mphamvu yokhala mkati mwako. Mulungu akudaliseni. Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Epani ngakhale sindili pa malo abwino aphokoso, chifukwa chakupitirirabe kupanikizika kosowa nthawi yabwino, mulole kuti ndikuyankhireni pa phokoso pomwe pano. Funso loyamba limene ndikuyamba kuyankha ndilochoka kwa mnyamata amene akufuna kudziwa kusiyana pakati pa Sataniki ndi gulu la Illuminati. Mwamufunsa munthu amene anakhalako membala m'magulupu onse awiri, kotero kusiyana kwake ndikhoza kukulongosola osati kwakumva koma kumene tinkapanga. Titalowa anatilekanitsira bwino eni ake amene tidawapeza ngati mabwana wathu ku chipembedzo cha Satanako. Iwo ankatifotokozera kulekana pakati pa magulu a Illuminati, kuli chinamtindi cha anthu otchedwa majesuiti, sokhawo ayi, kuli namtindi wa anthu amagulu
olekanalekana amene onse sitingatchule bwino pano, koma mwachidule Illuminati ndi gulu palokha limene kwambiri mumalowa anthu azochita zolekanalekana, amayina awo, macelebrity, anthu otchuka, anthu amene amagwira ntchito zosiyanasiyana ku dziko lapansi zimene zidawatchukitsa m'mabizinesi ndi mu ntchito zina. Amenewa amatchedwa kuti amalowa mgulu limene limatchedwa kuti Illuminati. Koma Illuminati ndi kutsimikizira pochita chinthu, kutsimikizira, kukhala pa gulu lotsimikizika, kuchitsimikizira chinthu, kuchipanga chinthucho ndi mtima wonse, kuchipatula mwapaderadera, illumination. Umalowa mu gulu limeneli kuchokera ku magawo olekanalekana. Ukuyankha mwachidule, pali kusiyana pakati pa Illuminati ndi Satanic. Koma mwina nditagwiritsa ntchito chichewa chakuti Illuminati ndi Satanic ndizosiyana, ndekuti kumva kukuvutani, chifukwa Illuminatiyo ndi Satanicinso. Koma ndingofuna ndikupaseni chithunzithunzi cha ogwira ntchito mboma ndi ogwira ntchito ku Japan ndi olekana. Illuminati ndi Japan, Satanic ndi boma. Koma nthawi zonse boma limayenda pamodzi ndi Japan chimene chikulamula. Ndiye Japan cholamula mboma la Satanic ndi chimene chimatchedwa kuti Illuminati. Simukumva, pali kusiyana pakati pa Japan ndi boma. Koma boma lililonse limakhala ndi Japan chimene chimalamula. Ndiye Japan chimene chimalamula mboma la Satanic ndi Illuminati. Kusiyana nkwakuti okhala mu Satanic amasonkhanira guwa lansembe limene amakalisonkhanira ku temple. Ndiye chifukwa chakuti uli mu Satanic, iweyo umakhala temple member la uchipembedzo chikoma ku temple. Amene ali mu Satanic, amene tidali mu Satanic tinkasiyana ndi Illuminati magawo ambiri, koma ndikugawira ndi gawo limodzi lokha. Gawo loyamba limene tinkasiyana ndilakuti amene ali mu Illuminati amakhala ndi mwayi okagwira ntchito zawo, amakhala ndi mwayi otsegula machalichi, amakhala ndi mwayi okhala ku chalichi, amakhala ndi mwayi opanga zina, amakhala ndi maonekedwe ofanana, kapena kunena kuti mamembala a Japan cha Illuminati amachokera ku mamembala a zigawo zolekanalekana ku dziko lapansi. Wa Illuminati akhoza kulowa Seventh Day nkumakapembedzanso mu Seventh Day. Wa Illuminati akhoza kulowa CCP, kunali mamembala ochoka ku CCP. Kapena nene kuti Illuminati ili ndi mamembala ochoka ku zipembedzo mmaona ku chalichi cha ena iwo, koma amakhala kuti ali mu Illuminati. Pamene mukati wa Satanic okhala ku temple ngati mmene tidalire ife, sitimakhalanso mamembala amachalichi aliwonse. We are full-time member, full-time worshiper a Satanic ndiyerekezi. Amakhala ma full-time member a Satanic basi. Simungapeza apanga zibwana zote au kwa akasegula chalichi apo ai professor. Ai zimene zijamapanga ni mamembala a Japan cha Satana chimene chimatchedwa kuti Illuminati. Koma mafulu member a chipembedzo cha Satana ndiyerekezi samakhalanso kulikonse. Iwo amachita dedicate ku temple ndadani a dzina la chilungamo
la Yeshua, dzina la chilungamo la Yahwa samafuna kulimva. N'chifukwa chake sangakhale mamemba la chalichi azikakumvani inu mukuyimba nyimbo za Chikhristu iwo ali pompo ayi, koma awa aku Illuminati amalola muzitukwana, muzilalikira, muzitukwana Satana ali pompo. Madzulo amapita kukakhala mamembala kumgwirizano wawo ku chipani chawo. Kusiyana kwake mwachidule ndi kumeneko kumene ndikubwerezako kuti wa Illuminati samalola kukhala membala. Ndinene kuti wa Sataniki samakhala membala wa chipembedzo chilichonse, amangokhala wa Sataniki basi. Akapita ku chalichi wa Sataniki ndiyoti kuli mission kumeneko, pamene awawa amachokera ku zinthu zosiyanasiyana ku magawo lekanalekana ndi amapanga gulu limodzi limene limatchedwa kuti Illuminati, komabe amakhala kuti ndi achipembedzo cha Satana. Mmene lero mwaonera kuti ndi chipani cholamula MCP chikulamula boma, koma boma ndi lina, chipani ndi china. Mmene boma likuononga akunena kuti MCP ndi mmene yaononga. Ufumu wonse wa Illuminati ndi masatanisti ndi umodzi pansi pa Lucifer, amangosiyana kuti china chonzipani. Ndiye mwina tsiku lina kadzafunika kuti iweyo udziwe ndi zipani zingati, kuti chipembedzo cha Satana chili ndi zipani zingati. Ndizakuwuzani zipani zolamula, zipani zimene sizilamula koma zili pansi pa zipani zolamula, ndizakufotokozerani. Mulungu akudalitseni.